Паян Марина Карягина ертсе пыракан уҫӑ эфирти ирхи тӗпел кӑларма Раҫҫей тава тивӗҫлӗ чӑваш халӑх художникӗ Анатолий Рыбкин килет. Тепӗр сюжетра сӑрӑ ӑсти тӑван ялӗнче юлашки вӑхӑтра ӳкернӗ ҫӗнӗ картинӑсемпе паллаштарӑпӑр. Анатолий Рыбкин 50 ҫула яхӑн ӗнтӗ Питӗр хулинче пурӑнать. Анчах ҫуралса ӳснӗ тавралӑх Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Ваҫликасси ялӗ уншӑн ялан хӑй патне туртса тӑракан пысӑк хӑват, тӗнче кӑвапи. Чун-чӗре калать ҫакӑнти япаласенчен, ҫакӑнти сывлӑшран, ҫакӑнти вӑрмантан хакли нимӗн те ҫуккӑ. Ҫавӑнпа эпӗ как раз ӳнерчӗк, художник пӗлетӗп хамӑн юратӑва, хамӑн хисеплӗве эпӗ ҫак япаласем урлӑ анчах кӑтартма пултаратӑп. Сӑрӑсти тӗнчен тахӑш кӗтесне те ҫитсе курнӑ. Раҫҫейӗн пысӑк художникӗсемпе пӗрле тӗрлӗ экспедицие ҫӳренӗ. Индие, Кубӑна, Туниса, Египета, Сирие ҫитнӗ. Европӑри ҫӗршывсенче те, Мускавпа Питӗрте те нумай курав уҫнӑ. Хайлавӗсенче хӑйӗн тӗлӗнӗвне сӑнарласа куракансене тӗлӗнтернӗ. Кирек ӑҫта ҫитсен те асри Ваҫликасси ҫыннисем кунти тавралӑх, вӑрман, ҫырма-ҫатра, улӑх-ҫаран, ҫакӑнта иртнӗ ачалӑх ӑна яланах чунпа чӑваш пулса юлма пулӑшнӑ. Пӗчӗкрен летчик пулма ӗмӗтленнӗ ачана тӗссен тӗнчи ытларах илӗртсе тыткӑнланӑ. Ялта хальхилле ӳкерес маҫтӑрлӑха вӗрентекен шкулсем пулман пулин те вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи йывӑр пурнӑҫа пӑхмасӑр Шупашкарти ӳнер училищине, унтан Питӗрти аслӑ шкула илсе ҫитернӗ. Аттепе аннене питӗ тавтапуҫ тетӗп эпӗ. Нихҫан та мана прах кӑранташна давай анда каймалла, кунта каймалла, ӗҫсем ялта нумай. Ну, эпӗ, конечно, килте ӗҫсене, колхоз ӗҫе те ҫӳренӗ. А мана нихҫан та каламан, айта прах киле мар ӗҫпе ан хӑтланса лар тесе, санран ним те пулмасть тесе шухӑшламан. Юлашки вӑхӑтра коронавирус сарӑлнӑ тапхӑрта Анатолий Петрович тӑван ялне таврӑнса пурӑннӑ. Ҫут ҫанталӑк чӗрҫи ҫинче, Атӑл хӗрринче, уй-хирте питӗ нумай этюд ҫырса ӗлкӗрнӗ. Пир ҫинче ку тӑрӑхри маттур та ӗҫчен ҫынсем те пур. Акӑ Николай Кузнецов утарҫӑ портречӗ. Прототипӗ те кунтах. Эпир пырсан художник ял ҫыннисене килсе курма сад пахчинче хӑйне евӗр курав уҫрӗ. Килте ӳкерни питӗ чун-чӗре патне пырать теҫҫӗ. А, например, там Кубӑра, Индинче или Европӑра ӳкернисем или Сиринче калаҫҫӗ, вот чӗркен чӗре патне шала кӗмеҫҫӗ теҫҫӗ. Калап. Тӗрӗс те, мӗншӗн тесен ытти ҫӗршывсенче ӳкернӗ япаласене эпӗ тоже вӗт питех ӑнланса ӳкерместӗп. Эп унта ҫуралман. Анатолий Рыбкин художникпа эпир сире тепӗр темиҫе минутран пуҫланакан ирхи тӗпел кӑларӑмра курнӑҫтарӑпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев.